amatuko ikomi ya masabo no moroberio okaletwa sore ne conference ya omwadventista ensengema abuna abagushi global radio omwako yekomi tuwabeire tokoligeria mashemo enjira tokuikera wetra sinjira ya masabo enjira yo kumwakerenya sawitanga mbijamono na kubwa mono kumwimukirigo ekero gwenere na mange tuwetera so mwakoria no mwako yo na nigo tokonyora libagali abene kima kumwira neringambi jamono okwemurungane waitu nabokora abokonge okwengererie nabokora abokonge lakini goyise goichurwa namasabo yo gwakangambi jamono kumwinukirinya saigoro na boigo ukwangame ibibyeito igo turabwenere asomorogoyo wa amasabo echumenye amasabaya ya matuko ikomi achagete chitariki isano na isato weka chitariki 15 na isato nigo tuatigeria matuka atatuka erinde to yakora amasabaya ekerenge kenene no korigia omoika omochenu onyasaya and seeking God's spirit ekerongo koira asoro gendo ruwa masabaya litukuri tangani igo tuakwa igo netie ashe omorogoyo abwa matuko ikomi ya masabo eriyo tukonyara koba ko ira ensementanga ni igoro yoko gani goito kwa omoikomo chenu ya the need of the Holy Spirit ntubuata mangana gete toganetia sobo magwetu ngana wenda bo omoikana no ere na buata mangana getaganeti gwikirania asama gimaito itukulia kabire tukarora omoikomo chenu na kiroria and the witness of the Holy Spirit uno omoikomo chenu wako bakiroria asama gimaito na boigo kubwa mono gotonekeria na yesha tebetenga nabe ogotonekeria na gotokereria iri tukulia gatatu tuwarige tigoro yobo buyigwetera asomo ikomochenu ni tukulia kane tukaligereria iburo yebatiso yo moikomochenu o litukulia gatano ntuwaruche iburo ya okwa makumo ikomochenu yani the fruit of ndolga the fruit talia mamo no kwa mokomo ekia wara ne litunda yo moikomochenu onye kwanyoletwe inyoranga mariko the fruits of the spirit ige wate banga the fruit of the Holy Spirit na boigo litukulia igoro nduwarigeretie igoro yebyewa byo moikomo chenu yitukuya rero nigo tokwigira igoro ya ogosaba yani praying in the Holy Spirit igosaba ashe omoikomo chenu na kwariga ni togenda rumo chomo tegereri ashamanga bagushi globalradio.com goshirange namba 605 5627966 inambe yo 605 56276 nigo ko yarangeria limorioka eso ya radio ogenderego sisini wana gototegerera kuruaba gushi global radio linki tutachakire umwako yo no monene ne chinguru chenya sai biyo mona ashibali mwaba mona nje chingongo cheto chia Kenya chinsemo cheto chia gushi na bona monguru otwanjire twikire chingongo chia maiko lakini abarali boitomba ndato ko lemere menene sana kuruasi bitunwa byito bya gushi na chikuru chinsemo chera Fort Worth nsemo ya Texas amalieta ne Jeremiah orina untiri na kwali yo nibyashiri tukeri na inde asomorogolyo bwa masabo nabora abatorore bice yana kogendera lakini na kwali ganiryo tegerere na osanga mona intwe osisheni we samange abagushi globalradio.com